le hei Pathian in hun ṭha min pe a, kan lang camp ni hnihna bul kan han ṭan leh thei hi a lawmawm hle a ni. Pathian thu ka chhiar ang a, chumi a zawh chuan ṭawngṭai rualna hun kan hmang dawn nia. Pathian chibai bûk ang u. Ram zawng zawngte u, Lalpa chawimawi in hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rawngbawl ula, la sa chungin a hmaah lo kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u. Min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. A mite leh a ran tlatna hmun a beram hote chu kan ni. Lawmthu sawi chungin a kawngkhar ah chuan lut ula, fak chungin a biakin hung chhung kawtlai ah chuan lut rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula, a hming chu fak rawh u. Lalpa chu a ṭha si a, a ngilneihna chu kumkhua in a awm ang a, a rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang. Vawiinah hian a rinawmna danglam ngai lo min chantir a, chumi avang chuan hun ṭha tak hi kan nei a ni. Pathianin a thu mal min sawmsak rawh se. Amen. Tunah chuan ṭawngṭai rualna hun kan hmang ang a. Tichuan, kohhran ziaktu Upa Ginliankhup hian a hmawr bawkna helaiah kan ṭawngṭai a tawk tawh e tih awm velah helai aṭang hian a rawn ṭawngṭai ang a. Chhan chu a ruala kan amen theih tur a rei pawh ṭha, mahse tuni chu Bethel a nih loh vangin tlema min rawn kaihruaitu awm kha ṭhain kan hria a. Kan ṭawngṭai thupui tur chu Pathianin tun thlenga hun lawmawm chhandamna ni min pek avangin lawmthu kan sawi ang a. Tin, speaker rawngbawltu min pek avang pawhin lawmthu kan sawi ang a. Hei, nichin khan kan nau pastor pakhat Manipur lama awm Vanlalchhuanga te Vellore in check up an awm a, zanin hian rawn inkhawm ve kan duh a tia min rawn phone a, min sawm lona chaw kan rawn ei nghal mai ang aw te la rawn ti a. Chutia patlingin a chaw kan rawn ei ang han ti chu ei lo vang tih chi kha ni lo. A rawn ei leh mai ta che u kan intia kan inngam tlak a. Tangphai Synod hnuaia tunah hian thawk mek a ni a. Chu chu kan speaker te kan hrilh a, khi lamah chuan ani kha kan hmatheh, kan chhuanvawr te zing a mi ni a tia. Ei, kan speaker Pathianin a hmang a, kohhran hmel hmang pawh thlarau lam nunah danglam hmelin ka hria a. Chu chu keimahni kutah hian a innghat a ni. Pathian chuan hmanrua nei a, chu a hmanrua a chuan hmang chuan amah kan hmu chiang thei a, amah kan hnaih thei a, kan inpekna pawh kan ti thar thei a. Amaherawhchu a pawimawh ber chu keimah, keimahni zel hi ka ni. Chu chu hria ila, chuvangin Pathian thutak dawng thei tura keimahni intihruahna, empty yourself maw, keimahni theuh self, mahni kha Pathian thu dawng turin kan inhawn a pawimawh a ni. Chu chu kan inhlan ang a, tin kan speaker pawh kan ṭawngṭai sak ang a, ei, thawhṭanni ah motor a haw leh tum a ni a, hun kan nei tlem tawh hle a, kan hun a tawp ṭep tawh a. Hun tlemte kan neih chhung hian Nazareth Isua kal liam ta tih kan tawn loh nan, Nazareth Isua kal lai hian kan thinlung hawng ila a ṭha ang e. Tin, a bakah chuan he kohhran hi Pathian hruaina a tluang taka kal zel theihna tur pawhin ṭawngṭai ila ṭha awm e. Tiang khan, chung bak chu keimahni in a ṭha kan ti angin, kan sawi ang khan mahni hma sial tur a ni. Ei, Vawiin ah leh nimin leh vawiin a tel ho phei kha chu in inseng nasa ve tawh a nia. Chuvangin chung kan insensona, kan inpekna chu a thlawn lo va, Pathian khawngaihna, Pathian khawngaihna chu sawtpui lo va in hmuh lohna turin amah thawhpui in kan ngen chiam a che u. Hun lawmawm ah ka ngaithla che a, chhandamna ni ah ka ṭanpui che a ti si a, tiin Paula'n a sawi a ni. Chuvangin tunah hian a duh kan ṭhingṭhi ang a, duh kan bawkkhup ang a, kan duh dan danin Pathian zalen takin, Pathian hi ka ta a ni, kan inkar a ni, tumah dang rawn inrawlh a rem lo, tia Pathian kan auh kha pawimawh em em a ni. Chu chu hria ila, tichuan kan ziaktu in a tawp ṭawngṭaina a rawn hmang ang a, tichuan puan tur a awm chuan a puang zui nghal dawn nia. Kan za in i lo ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathian, vawiin ah hun ṭha min pêk leh avangin lawmthu kan hril a che. Lalpa, zia gual bawk ah chun nangma'n mangcha kit inla, a lungthim ngaituana, a leite haw mangcha a, a thute haw pêk dan kit a, kochuam mite haw'n le Lalpa malsawmna ka don thei ngei ding un, a Thagau Thiangtho ah ei kuan ei umpi dingin Lalpa Jesu min in ka hung ahi. Thupuan khat hung puang ing ka ti. Sun chawl phat leh, zani kha usherte ka ti, usher kha a buai um deu a. KTP leaderte khan, khanglai numeite haw kha arrangement a bawl ding un la, ne leh châk buaipi ding khan sun chawl phat leh arrangement a bawl un la, usherte kha hi talo dingin, ti chu ka puang ahi. Hi kan hun hman dan tur kha duan lawk a ni a, 10:30 aṭanga 12:30 ti kha a ni a, kha kha chu kan hmang phawt ang a. Chawlh kha rei lutuk deuh hlek a, nakin ah sawi theinghilh palh tâk in darkar chanve chawl tur a inngai la maw. Khuangpu hian khuang a chhipchhuan a, a tlan chhuak a. Tichuan, khuang chhipchhuan a tlan chhuah te chu a va zahthlâk ve, awm ve an tia. A lirnghin lai a thih hlau a chhipchhuan chhuah kha chu a zahthlâk lo reng reng a. A nghin tawh lo hnu a chhipchhuan luh leh kha a zahthlâk zawk a tia. A nih duh hmel ka tia. Chutiang deuh chuan, ṭawngṭai lai a chhuak kha chuan tuma'n an hmu lo cheu in in hria ang a, Pathian in a hmu tho a. Tin, ṭawngṭai lai a chhuah hrim hrim hi laklawh natna leh eng emaw tak a nih lo chuan ringtu pangngai ti lo tur a ni. In zun a chhuah chuan a pangngai in chhuak ula, zung mai ula, a nih phung tur ah chuan inkhawm luh hma, inkhawm chhung daih tur a intih fel hi a ṭha ber. Chu chu kan tih ṭhin dan a ni a. 226na han lam leh phawt mai la maw. Ni lopi hung tung di ei tai, i ngâk Lal Immanuel. 226na. Hlim takin ni ropui rawn thleng tur nghâk ni mai la, vawiin ah pawh hian ni ropui chu lo thleng mek a ni, i lo sâng u. Le, tunah chuan kan speaker sawm ang. Tuni Langkem ni nina tung kit ta. Thu masa neucha vak nei leng, ei pastor, i pastor uh hi tukum hi a tawpna ding hita in a gen u. Pastor ei doisak tak mai i nei a, kikhopnate inle kikhopna um ding dan doisakna thu tampi a gen sek a. Mizo pau hi la hetlo khâk uh leh a gen zosia kha hung let vak ing ka tin, Pathian lau tau ah. Pathian zat a tiam u a ti kha. Hi chu a khaikhawmna hintin, kipâk a um a, doisakna pau kam hoi tak tak i vak dong sek a, i ching thei ding ahi. La, tua la i sak uh kha, Ni lopi hung tung di ei tai, i ngâk Lal Immanuel. Gamhuai zosia nuaisia ni chu, hukdam chate i nop lenna ni ding, ti la i vak sa. Gingtute thugin, Khristian thugin lak ah, Khristian thugin lak ah a poimaw pen ah ka het, a poimaw, a dang a poimaw puai tina hilo in, Lal Jesu hung kitna ding thu, Khristian thugin ah Lal Jesu hung kitna ding thu hi, Lal Jesu hung kitna ding thugin neilo hileu hen, kikhop a ngai pua, thawlawm thaw a ngai pua, pauchap le a ngai pua. Lal Jesu a hung kit ding ziak in, gingtute hin hi ki bawl ki hi a, hi a bawl ah i tite haw hi, Lal Jesu a hung kit ding ziak ahi. Hung kit talo ding hile chu i ut dan dan ah um mai ding i hi ua. Ahinla tulai hin Lal Jesu hung kitna ding thu hi kochuam ah i gen leh kochuam hin ngai peilo ahi chu. Ngai peilo, kochuam i ti kha nang tina la hi. Khawvel hi a nuam talo ta, hung khan a ti hi khawvel hin a lau a. Lal Jesu hung kitna ding thu hi khawvel in a ngai pei pua. Huan ah Adam leh Evi a um lai u khan, Eden ah huan ah a um lai u khan, bawsiat ni, gitlo a pûk ni a tun ma khan, Lal Jesu, aw Lal Jesu hilo, Pathian huan ah a hung len kâl, Pathian tawh kipawlkhawm kâl kha ngâk la ten ten sek a um ahi ua. Ahinla Pathian doilo gual thil, Pathian thupiak a la zop tâk lo a kipat, Pathian doilo gual a la bawl tâk ua pat chet ah khan, pau kam ka thiam pua'n e. Pathian doilo gual a bawl pat ni ua, a bawl chet ua khan, a lau pen uh chu Pathian a hung khâk ding kha a lau pen uh ei ta. Bang in a suk lau? Pathian doilo gual a bawl ziak un. Khawvel hin Lal Jesu a hung ding nupi khat vang chun, Lalpa Jesu chu thupiak kiko thawm tawh, a vansawlchâkte tawh, vansûm chung ah khin hung intin ti a speaker aw lian deu in a gen leh kei vang ka zun hi che ing kai a ti. Mak ka sak ai. A zia chu le lam zawng tak in i la kit u, kithep lau lau lo dai. Lalpa Jesu hung ding tawh sakei hang hung ding i tekhin uh hi dik theilo ahi. Ama doi gual a um ah, ama ngâktute hin a ngâk la pen chu khawvel in thil phat in cheng doi bawk maleh hen le, ngâk la pen a nei ding chu Jesu hung kit ding hileh kilawm tak kha hi. Ziaziak ah chun Lal Jesu hung kit ding ngâk lana ziang le i nei thei tâk lo ahileh chu sukkhêl i nei hi tina hi. Ngâk la lo leh hen le hung tho tho ding ahi ziakin, eima ngâk la lo ziak ah a program hi ama'n cancel dawi lo ding ahi ziakin, bang gual in nêl leh hen le hung tho tho ding ahi ziakin, ziaziak ah chun eima lam kha kisudik ding i hi mai a. Kisukdikna dingin Lalpa'n hun pha ei pe bawk a. Hi kha chun i la saknau a pat hin ka lungthim kha zia gual haw chule a hung um a, Ni lopi hung tung di ei tai, i ngâk Lal Immanuel. A thunawn a hin, zia ni phet chule lim in la sâng ka i ti theina ding ah tu hun hi mang i hiu hi. Zia ni phet chuleh lim in la sâng ka, bangtik maw helo. Hilele zia ni chu hung tung ding ahi. Noah invengte a nop nop ah a um thei hun uh a um a. Ahinla zia hun chu a kichai a, Noah hun hung tung kit ding ah, manthaina ni a hung tun ah, hukdam ah inkuan a um theina ding ah long tu ngat ngat pa, zia pa hun chu a hung kiheidok ta. Zia gual ah chun gamhuai zosia tawmna ni ding chu, gamhuai tawmna ni ti hi, Gamhuai Setan in mihing chung ah, i lungthim ah, khenkhat vang a taksa ah, tu ka hung ding kuan ah khan le, inkuan pakhat, refugee hi nalai, refugee hi ka lam mun thim ei musit ne ti mai thei la hi va. E kha, ahi zia lam pang chu ahi kei pua. In khat a lunau ah, a umnau in le a um thei pua va. Pauchapte pakhat va kipauchapsak leh la in mun a thiang puai, a ti va. La in mun a kin thei pen in taisan u a ti va. A in mun a taisan u hung kipe kit u. In mun taisan a kha dam ziang ding kingai kha dam teu teu pua va. Naupang neucha cha pali numei ngen chang ahi va. School kai thei le um talo u. A nop hun hun u leh te kha, a hung kheu tupa hung kheu hun hun leh peng zak mai sek u kha. Pauchap dingin ei ko u. Ka va pauchap piak a, Pathian jal in a hung dam u. Ahinla khat kha a dam dukdak thei pua. Zia hi chu nang u mawpuakna ei tai. Nu leh pa gentheng ngal ngal len kani ching ahi va. Kani lo ah, kani lei ah va kuan, la va kuan u, in la hung phat phat u leh zia hi buai zel ding ahi ka ti. Ka gen gual chet hin. A lo u va kuan u, hung tun phat u leh chateu kha buai zel u. Ai hung phone u, i kha chu nang un, hun ta hei la ti phat u leh thil bawl khai leu chun phat a ven ti ka ti piak a. Zia gual khop ah chun gamhuai in naupang tiang hileh ei soisa, pi ting tiang in, tuni hi 28 ahi maw. In lamte a lat khop mai a, meithal a zut thiang u, lunghel hel bawn um. Front line lam ah kitiang chet chut mai hi va lawite haw. Bang chu tung sam ding ka gingcha pua, a thu hi a lian sek a, a tak tak hi chu bangma hi ngailo ai kha. Thi zo ta di mu aw la ti ua kha hi kei lo ai kha. Khuti lawm lawm in le la lau, a la laupi sek kiuvin la. Ahi vang ah chu pauchapna'n het a ngai ma ma a tuni hi. In lamte haw, i gual ah chun, gamhuai tawmna ni ahi nailo ziakin, tin, insung pa le duty a ngai a, order a suak ui leh, kuan mai kha ngai a. Chun, boundary ah, front line ah, meithal chawi lo sia, khawpi sung ah tangval pha, front line ah ding lo, gun chawi in, a tu ah number 4 te kikâpte haw, kikâpna syringe khu gun a ti ua. A neu a neu, a pin leh a neu neu khu gun a ti ua. Khawpi sung ah chawi lawi, front line ah boundary ah chawi lawi, Meitei tawh kikâl ah chawi lawi ti kha in lam bang khu um ahi. Gamhuai nasep tawp tawpna ni hi, suak tawp kei a umna ni hi, a hung tun ma, a hung tun kâl hi ngâk la a um tak zet ta. A nasêmtute tiang le ei diam lo ah, i gual ah chu naupang pau theilo tiang le diam chuam diak lo ah, zia gual ei beina ni hi kichai vang vang ahi ta. Zia ni kichai ni ah lim tak leh kipâk tak ah i um theina dingin tuni hun hi i thei tawp uh, pan i lâk uh pauchap kawm ah Pathian thu i ngaithâk ding uh ahi ti he hitin u. Pathian thu thiangtho sim in ngaitha hitiu. Isai bung 53, Jawlnei Isai bung 53. Isai bung 53 châng 6-na. Ka Bible chawi ah pêk 961-na. Pathian thu thiangtho sim in ngaitha hitiu. I leng un belam gual in i la vâk mang zo tau a, eimau nopna lam chiat in i la vâk mang zo tau hi. Himaleh Lalpa'n i leng ua dukdak lona zosia chu ama chung in a nga tai. Lalpa'n i leng ua dukdak lona zosia chu ama chung in a nga tai. Thuthung Thak lam a Galatia Galatia bung 3, châng 13na, châng 14na tiang in Pathian thu thiangtho sim in ngaitha hitiu. Galatia bung 3, châng 13, 14. Khrista chu i thasâng un hânsia dawl a hung hi'n, dan hânsia lak ah kipat chun ei tandok tai. Thing ah khaikâng ah um tapo chu hânsia dong ahi, ti zik ahi ngal a. Chutichun Abraham chung ah maljawlna chu Khrista Jesu ziak a Gentailte chung in a hung tung in, zia gual ah thagau tiam chu ginna ziak ah i mu theina ding un, Abraham chung ah maljawlna chu Khrista Jesu ziak ah Gentailte chung ah a hung tunna ding, a hung tung in, Lalpa'n a thu thiangtho i simteu mal ei sawmpiak ta hen la. Pauchapna nei hitiu. Lalpa, la thagau in hung lua dim in, la lalgam mitin chung in hung tung ta hen. Lalpa, hung kichawisâng inla, mitin kiang ah hin nang â ka hi ziau, zia tak ah kam ah mihing pau kam ah kigen khêl ah hin lunggil in ei hung hetchiansak inla, nangma lam ah kile kit dingin la mite thagau in ei pui in, tuni ka hun zosiau hi la lopina mang zo thei dingin ei panpi in, thagau in ei likhu inla, ka Lalpau Jesu Khrista min in ka hung don uh ahi. Amen. Zani khan i ge, zani i hun mat uh kha, sun chawl kha pastor in hung gen gual khan a sawt deu thim a, i tan zau man thim u, ahi thei ahileh naupang sun an ding huante khan, buchim huante khan, a hun min phat u leh kuang in thuksan a la koi mai intin u, a la mut dap intin u, naupang nêk ngal thei ding, buchim naupang a hawk ngal thei dingin. Zia program uh hi chai phat u le ne ngal mai hitin u. A ne lo ding haw le vâk thâng sese lo in, pan kit ngal mai hitin. Nitâk lam ah dâk 3 vak tun sese kha le a poimaw pen ahi pua. Dâk 3 vak khêl kha le dan palkêkna le hi chuam dik pua'n tin, thagau pui dan dungzui in kalsuan hitin. Ahinla, nitâk lam tu i program hi a full in ka hung mang, hung mat lo ham guang ka tin, i kichawl mau in pauchap khawmna khatvei mai le hilo in, ni vei thum vei mang man ah i um ahile le, i chu mang dingin kisa hitin. Thagau lam ah eima kietna, thagau lam ah eima kihawlna hun kha, i kha, Pathian hi i hawl ding ahi pua. Pathian hi a um zing a, hawl ngailo ai. Pathian hawl ah i ti, hawl ngailo, um. I kiang um zing, hawl zawk ding chu ei hi kihi ahi chu. Ei leh ei hi kihawl a ngai. Bangchan tak ahi Pathian la taisan ta ka hem? Pha ai kingai lai tak hi, i lau um lai tak, mite sâng ah phazaw i kingai lai tak hi, i lau um lai tak hi zel. Hi chu ahi ziakin pauchapnate hinle pauchapna a um ah, thildot pauchapna Bible in a um diat diat ah. Ahinla ka hung belap nop chu pauchap tak tak, thagau lam ah damdawna ding ah Lalpa la pang lo in bang chang ding ka em? Khoi chan a gamla um ka hi ta em, ei kihetsak in ti pauchapna kha. Zia pauchapna tak tak chu i nei uh hi ka nuam ma ma zing a. Ken ka theitawp in gen leng le, nang lawmna la chawn nop dik lo ahileh, a kânatna um lo ding ahi. Ziaziak ah chun i umnate i chawn theina dingin pauchapna kha poimaw a, chonung lam haw le, hi thei vang hen lang, kikhopna pangai gual in i mang a, hiti hin i biakin le lian pua bawk a, Upa lam chutna le dim phit phet, nute chutna le dim phit phet i hi. A hiti mi 40, 50 to va kihi vang hen la hile chu, maichâm ma-âng vel in whiteboard kitâkdok hen lang, ka thugen haw hi a zik thaw pum in le kigen mai leh ka ut khop mai a. Ahinla zia gual kha a hung lemchâng pua. Chonung lam haw le pauchapna tam thei pen mang dingin kisa hitin. Galatia bung 3 i simna ah, châng 14, 13 to kha i thupi ding uh chu ahi. I thupi ding uh gen masang ka tin. Zani tâk chan ah khan Pathian hepina thupi a mang in Pathian thu i ngaitha ua. A hepina ngot ah khan a hun tawk pua. Hepina ziak ah chun bang hem a bawl? Hepina ziakin bang hem ei bawl piak? Hepina ziak ah ei bawl piak point tam tak thupi vua ah sermon bangzat hem hepina ziak ah ei bawl piak kha. Min ka hepi hi ti hen la, a unau ka hepi hi ti hen la, thilpiak ah a tâksap a mamaw a piak diak lo ahileh a hepina chu a thi ahi, a ti sek gual u khan, Pathian chun le ei hepi ngot hen lang, Vaiphei nupi leh papite gual ah hin ka lungsiatna e ti hen la, a sakhau a pawng hel leh a beng in pawng hel in sum nei hen la, paisa kinei leh va kipe leh ti gual hi Pathian ei hepina hileh chu kidampi kei lo ding ahi. Pathian hepina chu thilpiak in a hung zui ta. Pathian hepina chu thilpiak in a hung zui ta. A paisa zingkâl mechawkna bang ahilo in, a puanâk second hand ahilo in, ahiloleh a chate nêk bang hilo in, ahiloleh a mekhing uh hilo in, a nei zosia lak ah lul pen, a chapa chang khat neisun, hallelujah, a chapa chang khat neisun, thil dang hi Lalpa'n ei pe ding hileh, thil dang hi Lalpa'n ei pe, ei piak zosia hi aw Lalpa, lei hi Lalpa la malsawmna ahi. Ka sim seng puai, lei malsawmna, lei malsawm, lei lam malsawmna hi van mun lopi la malsawmna bukim ahi. Zia chu ka chan thei ding Kalvari tâng in kei lei hung pe di. Lalpa'n thil tam tak ei pe. Tu zingkâl nisa hung suak, khawvel pumpi suvâk ding ah ni hung suak pup mengte hi, khawvel super power America khun ni khat bawlsak leu hen, a gam sung pumpiu eng pup ding le bawl zo lo dau chu. Tu zingkâl hui hung hângte, a mangtu ding ah hinnate, mihing pakhat, mihing pakhat siamna ding ah hin, a number a sappau zawng ah khan ka het ngai le ahi pua. 6 quadrillion, quadrillion guk a ti ua, quadrillion chu bangzat a tam a hem ka het lo ahi chu. Mihing hi kisiam di hileh scientist ten, mihing taksa pat tin cheng hi kisiam di hileh siam theina, mihing le thiam ta. Paisa lût ding zat vang quadrillion guk lût dai tiu. Jeff Laldailova dictionary ah chu quadrillion khat tam dan chu, crore khat hi vêl li kipun leh, crore khat kha vêl li kipun leh, hi chu quadrillion khat vêl ahi a ti in ka he, a tam dan chu. Pathian malsawmna nasat dan chu, zia zosiate Pathian in malsawmna khawvel ei piakte hi khawvel in i dampi ding uh chu ahi nai pua. I dampi ding uh ama kiang ah i chên theina ding uh, a malsawmna tak tak mu thei, taksa lam khêl ah thagau lam chan a malsawmna i don theina ding uh thilpiak pakhat ei piak a ngai a. Ama'n le tam neilo, khat chau a nei a. Pakhat bep bep Pathian in a nei chu zia i mamawk chu. Zia pakhat bep bep a nei chu a chapa chang khat neisun bang a ti a hung mat. Bible in bang a ti, Johan bung 3 châng 16na ah, Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin a chapa a hung pia ti mai lo. Chang khat a hung ti, a zaw neisun tina lai. Bang ziak a zia chu a hung mat? Nang leh kei damna ding ah i mamaw tak uh hi Pathian in le tam neilo ahi chu. Pakhat chau a nei a. Zia chu ei hung pe ta. Zia chapa chang khat neisun chu ei hung pe ta. Zia chapa chang khat neisun ei piakna jal ah chun, hânsia dong chate tu zingkâl hun a hin, zia tak a hung kikhawmte hi sungkuan thil a hânsia law ka hi, hânsia donna pakhat ka nei hi ti la um u em? Damna kawng ahi tuang theilo. Insung kuan, kuaem khat in hânsia law hileh kilawm. Ei pau hile le he mumal di mun ka he pua, ka thu hi ka hung gen tak tak phat leh a he na di mu ka ti sek a. Khangthak haw vang hi maw. Mai, tuang theilo. A lampi lamzang tak tak theilo. Etsakna'n, sepna chu nei hoi ma ma, in le nei hoi ma ma, cha lam ah tuang lo. Etsakna hi chu dam thei kei lo. Damlona kha ama â ding ah kumkhua go ding hileh kilawm ah, hapta kâl khat ahi ni tam zaw natna mang a hem. Ahiloleh insung him, himaleh a kâl lak lak leh bang a hem ziak ah, thil noplo tak insung ah vak um kâl le chu um ven ti. Tu zingkâl an nêk chu naupang le pau lo, pa le pau lo, nu le pau lo ah bawk ngeng ngung a nêk châng le chu um tho na ven ti. Hilele insung ah limna um theilo khop ah tuang lo. Ahiloleh zat chuam chuam ah in zia hi maw, hânsia chi khat ahi chu. Hânsia chi khat ahi chu. Zia hânsia zosia sut theina chu tu zingkâl sermon ah hin a um hi. Abraham malsawmna chu, Abraham in malsawmna a don bik lai in, a kim leh kiang vêl ah Gentile umte haw, a kim leh kiang ah gamdang mi Israel nam tilo, Israel nam sung ngei ngei le hânsia pua ah, pa gitlona ziak ah insung, nu bawlsiatna ziak ah insung tuang theilo, sumdawnna tuang theilo, lusûnna tungtung ziang, accidentna tungtung ziang, ahiloleh natna tungtung ziangte haw chu a tam. Ziate chu kawk kawm in, ziate chu huaikhawm kawm in Galatia chun a hung gen ta. Khrista chu i thasâng un hânsia dawl a hung hi. Dan hânsia lak ah kipat chun ei tandok tai. Thing ah khaikâng um tapo chu hânsia dong ahi ti zik ahi ngal a. Chutichun bang hung gen em? Abraham chung ah maljawlna chu Khrista ziak ah Gentile nang leh kei chung ah le a hung tung tai a ti chu. Hallelujah. Tu zingkâl hun ah hin Khrista nang â ding ah kipia a value la het ah, Khrista nang â ding ah sep piak zosia tu zingkâl hun ah hin, zia Pathian thutak hi la het ahileh, la insung hânsia um, Setan in la hetlo ah, Pathian thutak la hetlo ziak ah ngam tak mai ah a la lua tâk, zia hânsia kha Khrista la hetna ziakin tu ma ma hin a zalen thei hi. La taksa, lungthim, thagau tiang in damna taktak a tung thei hi. Zia chu i sermon thupi hi nailo. I sermon thupi ding chu thasâng hepina ziak a, zani tâk in Pathian hepina i gen a, hepina, ei hepi thu zani tâk in i gen a, a kim a lang le i gendok zo pua. Hilele zia kha va gen sunzom sunzom dingin i hun in a dai pua. Tu zingkâl hun hin zia sunzopna khan hepina ziak ah chun bang ei bawlpiak em? Hepina ziak ah ei bawlpiak, hepina ziak ah ei hipiakte lak ah pakhat, i tha a hung sâng ti hi, i thasâng in a hung thuk, i thasâng in a hung thi tite, i tha a hung sâng, hepina ziak ah thasânna thuk, thagau lam damna thuk, tu zingkal hin thupi mang ding i hiu ti kha, tu zingkal i thupi ding ka hung tâklang ahi chu. Dâk 11 leh kim a hung nai mai ta. Zani lam ah hukdamna thu ahi gen to u hi. Zani leh zingkal lam ah kipat i thugenteu khan, le lam in nangma leh nangma kimatchâng nei inla tin, thu ngainop um lo tak mai, Thagau Thiangtho in Naaman phâkna, Israel naupang khat in a va mandok hi, numei naupang khat in a va mu hen i ti haw kha. Zia kha a ut lo pen ah i ti gual in Setan in mihing ah a mizia a koi suklatna hi, mihing in i ut lo hi, ei ut lo hilo in Setan in a phal lo ahi chu. Setan zakcha kisa ahi chu. Zia thu kha zani in i ngaitua, neucha tuni i thugen ding, a lulna, a value, a lulna a sân zawk sêmna dingin gitlona thu ah neucha ka nung lut kit vak nuam ah. Jeremia in, Jeremia ziakin, Jeremia bung 2-na ah hiti hin a gen a, Grep kichi ziat thiang tak, doichuam tak ah ka hun phu hilo la hem? Bangtidan ah grep tak lo leh grep lem hung suak ziang la hem? Changal leh sabon tamtak mang zo in kisil ziang maleh chin leh, la hikhialna bep puan chu ka mu zing hi. Jeremia tho bung 13, châng 23-na in, Ethiopia mi chun a vun uh theng in gial bem in leh a ziau a theng thei um. Chuti ahileh nanghaw thilphalo bawl zongsakte hinle thilpha bawl thei tho ding la hiu chu lam. Ethiopia mi hi ka vak lamdan kha diklo mai thei hile le, kei ngai ah chu a dik a dik ai. Zia mi hi mi vom Negro lam deute hi ahi tiu a. Ethiopia mi hi, Ethiopia mi chu mi vom ahi a. Mi vomte chun a thei tawp un a vun ngona ding ngaitua leu leh a pianpiu ahi ziak a law ngaina helo au chu. A hung chei u. Bang la ti ve, mi chei haw khu. Min le ka he puai ken, mi chei haw khu, mi cheite ka ti mai a. Ka lawipau in tuma khan zi nei a, a hung chei u. Ama la gawng ngal kha, a mai puak zosia, a mai thawp zosia kha le a hung chei pawng thim eng u ke ta hileh, mithi sa cha hi a bang biu biu i, buang biu biu i hin hung chei u. Negrote haw leh a kâng dingin chei gual le hi theilo ahi chu. Ethiopia mi chun a vun uh theng in a theng thei diam un. Ethiopia mi chun mi vom ahi va, kâng ziang theilo ahi vin tekhinna'n hung gen a. Zia gual ah chun gial bem in le a ziau a theng thei um. Chuti hileh nanghaw thilphalo bawl zongsakte hinle thilpha bawl thei tho ding la hiu chu la. Ethiopia mi vom in a vun theng ah mi kâng a suak theilo gual in, gial bem kiti chu tiger a chi khat ahi. Gial bem hi sakei zosia lak ah le sakei lungchom pen, lungchang pha pen ahi. A va hât lam ah chu a hât hilo ahi chu. Gial bem chu thingtâng lam haw'n leh a um zeu zeu sek a. Khatvei keu le ei zui kha, lamsak lam hi hung puk sot sot a, gamlak ka chianau in, ka lawipau in suang a vak se ngot ziang chu e khai, a mêl la hung latsak lo ngik char char mai. Ka chia ua lamsak ah kha mu phâk lo deu hi ei zui, khawkiang chan ei zui. Kilometer 12 ahina khawkiang chan ei zui. A lungchang phat dan chu. Kei leng ka vak zui pei lo di dan, keu lawi pachan kha ka zui pei um lo mai zen, ei zui chan chan, lungchang pha talo. Mihing a gitlona bek hi a tina hi. Mihing a gitlona bek hi i chimchâk châng a um a. I lungthim siatnate, i mihawnnate, i hânsiatnate, ahilo ahileh thil chuam chuam, buakna, thanghuaina, hukna thilte tiang ah hinle, mihing ah bek gitlonate hi a pawtu hinle, a pawtu ma ma hinle chimchâk châng chu i nei sek. Hilele, zia hi thenthâk ah paithâk gua in pan la le henle pan kila theilo ahi chu. Zia chu a genna hi. Zia gual chu i hi ua, ziaziak ah chun panpitu hi kingai ahi chu. Dan ei sim masak Jeremia bung 2-na chun, changal leh sabon tam tak mang zo in kisil ziang maleu chin leh, la hikhialnau bepawn chu, la hikhialnau bepawn chu ka mu zing hi. Changal leh sabon. Khanglai haw kha changal leh he kha ve. He kha maw? Changal me pok ni tho nalai nau Shillong haw chu. La mawi mi la, la standard u sâng ta. Keu thingtâng mite haw, pu leh pate chawn dan hi Bible hin a hung gen tam ma ma zing a. Hi ka chu ka hung la hetlo khâk ding ka lau ziak ahi. Changal leh sabon tam tak in kisil ziang maleu chun le ti. Eima gitlona bek sukthiang ding ah pan i lâkna hi a kawksak chu ahi. Changal, sabon, changal leh sabon hi hiti hin ka ngaitua a. I va kikhopte, Bible i simte, thawlawm i thaw sawm ah pakhat i piakte hi sabon chun mang hitin. Sabon tam tak mang leu chun le kisil thiang zo pua'n lau, la gitlonau ma bepawn chu. Kikhawm khawm le hen le, i kikhop uh hi dan pha leh speaker khan le ngaisâng kei pua kha ti lam zawng la lâk khâk uh hileh chu Pathian thu ngaikhial i ding lo. Lal Jesu Khrista nei tak tak lo ah, Lal Jesu Khrista pianthakna tak neilo ah, kikhopte, Bible simte, pauchapte chu a pha hilele, gitlona kha zia khan sil thiang zo lo ahi chu. Changal hin, hitin ka ngaitua. Changal hi an ngawl pauchap tawh ka tekhin ah, sabon sâng a hat zaw hi. Nidang lai thingtâng um lai in he kha um mai thei zia lamte hi hung gen leh hung met chu ven tiu zia lam haw hi. A luchang uh bang nupi haw'n Thawtani kipat ah Kiginni chan lo a va giak ua. Kiginni hung pawt ua Pathian ni mang ding ah hung kisil uh chu a luchang uh hi changal in hung sawp ta ven tiu. Nem hi tiu a, a sawp uh chu changal a kha. Changal tui kei le kisil khâk ahi chu, la mawi le pang ven tiu, kui ngen ngung nau a chu. Changal tui kei le kisil khâk ahi chu. I kokna khat hi um le le pek mai chu hat talua kha. I ni ni chu sawp thâk zaw lo neilo ahi chu. Ahi vang a lungthim siatna hi sawp tha zo kei lo ahi changal kha. Sawp tha zo lo. Changal bang ziak a hung mat? An ngawl pauchapna ni chia. I lungthim siatnate, i hângsiatnate, i chaponate, a gûk ah i thanghuainate, i duâmnate kha, i an ngawl pauchapna kha sawp tha zo lo ahi chu mak dan. Zia malak sâng ah chu chapona tawh hung kipawtdok a. An ngawl a i pauchap a, numeite hi an ngawl pauchap mun lei ua. Happy Valley kochuam, Themsabuk, Thembusuk, ti ta puai ti ua ka lam thiam puai. Happy Valley ti di kai ken. Khasite lungna thu lei zep mai intin u. An ngawl, kochuam an ngawl pauchapna hi numeite'n a nei mun uh ka gingcha. An ngawl pauchap a hung pauchap zo in lam hung zuan hi chu. Tulai va, Gangpimualte chu ka um tho u. A gen sawn u le le, gen sawn u le hi mai intin, midangte'n le bawl tho u. KNPte khu an ngawl pauchap, thasina bawl sek ui chu. An ngawl pauchap uh kha mi'n a hetlo diu kha lau dan chu. A pawt ma pat a nupite kha WhatsApp ah, kochuam WhatsApp group ahi. An ngawl pauchap dingte kha hung khawm tau le a ti. Biakin tung masa pen kha lim a hung kila, an ngawl pauchap ding biakin tung masa pen hung kipost tau a. A zaw a, an ngawl pauchapte paw ding gari hung tung ta, a hung kiselfie piu maw. Tu hi Mualvaiphei pauchapna tâng ah gari kum thâk lai tak an ngawl dite. Tu hi pauchap lai tak uh chau ma ma ta. A zaw hung kile kit lam kha chu an ngawl lote zosia kha nanghaw gul suante haw i hung ti hileu kilawm mai tau chu. Hilo example a ka mat ahi chu. Chikchangal in kisil leu chun le, Bible i hung suate chu ei gitlo silthiatna mang ding hileh kilawm tak kha. Bible simlote kawkna ni mang a, Bible sim peilote musitna ni mang dai mai a. Ziaziak ah chun la khawlonau hi bangti kawng in le sawp thiangna ding um lo ahi. La gitlonau ziak ah chu van kailo ding la hiu in, nangmau tawh i kikâl ua chun la gitlonau, la khawlonau chu a um in, zia chun ka mêl a lia in, zia chun hung mu theng theilo ka hi la pauchapnateu leh a ti. Zia gitlona chu la mang theilo i hi ziak un, Pathian in zia gitlona ziak a mangthai dingte chu ei hepi tâk lu ziakin, mihing in i do ua i do theilo uh, i do ua i do zaw lo uh. Piangthak haw hile, i piangthak gu talo sek ua buai sek i hiu chu. Ka gen dan hile le hethiamna ding mun ke pua, i piangthak gu talo sek ua kibuai ahi chu. Gitlona sualna nei kei lo ding a kha, tu'hin le i kem uh, zia i program uh hi bang a hem a lawkna ti khan, zia pa kha pa, zia nu kha pau kam a hung kitheng tam. Zia pa kha khanglaite zingkâl a hung tho vak uh em? Kem kinei ah, a lam lam u, thagau pu va chang u, hilele, hilele, zingkâl thaw lah golo uh. Piangthak ziak khe leh zingkâl thaw vak le diak lo pi. Piangthakte le zingkâl i mut hi tui thei tho nalai ahi kha. Piangthak ziak a zingkâl a ma deu a vak khat lawi ing kha le diak lo a. I kiat gutnau kha hi sek sek lo ahi chu. Ziaziak ah chun changal leh sabon tamtak mang zo in kisil ziang maleu chin le, la hikhialnau bep pawn chu ka mu zing hi. Ziaziak ah chun la gitlonau ah chun thi ding la hiu in, la gitlonau ah chun mangthai ding la hiu in, la gitlonau chun nangmau in la do ua zo lo la hiu in, la gitlonau chu nang un pai la gual a pai theilo la hiu in, nangmau sâng a hat zaw power, hat zaw chun nangmau ah khan vaihawm ahi. Zia zo theitu um sun chu keima ka hi. Ziaziak ah chun ken ka nei in, zia zo theitu chu hung piang ka ti in a chapa chang khat lei sun sun ei pe ta, hepina ziakin. Zia Jesu Khrista'n ei bawlpiak chungchâng thu chu tu zingkâl u le hi i gen ding uh chu ahi. Isai bung 53 châng 6-na in, i leng un belam gual in i vâk mang zo tau a, eimau nopna lam chiat in i le vâk mang zo tau hi. Mizo Bible ah chun, zia eimau nopna lam chiat in i le vâk mang zo tau hi ti hi, mani kong kong in kan peng bo a, a ti. Ei pau in, eimau nopna lam chiat in i le vâk mang zo tau a. Mizo Bible ah khan, mani lampi chiat in, mani ut dan chiat in vâk mang zo tau a ti. Zia genna umzia tak hi, i gitlonau kibang lo. Khenkhatte chu zu lam ah gilo i um a, khenkhatte chu midem lam ah gilo i um a, khenkhatte chu sum leh pai ngainatna lam ah gilo i um a, khenkhatte chu thutak lona lam ahte, khenkhatte chu thil tam tak lak ah chu fel ma ma ziang a gûk tak ah thanghuaina hukna lam ah gilo i um a, mani kong kong ahi chu. I lampi chiat ah khan Pathian doilo gual in i pêt mang vek a. Zia chu i pêt mang vek a. I leng un belam gual in i la vâk mang zo tau a, eimau nopna lam chiat in i la vâk mang zo tau hi. a nuai in tin a hung gen, Himaleh Lalpa'n i leng ua dukdak lona zosia chu, i leng ua dukdak lona zosia chu ngaidam ngot thei ahi pua. I leng ua gitlona zosia chu ngaidam ngot thei ahi pua. Gitlo man chu thina ahi, a ti ahi chu. Gitlo man chu thina ahi, ngaidam hilo, thina ahi chu. Gitlo man chu ngaidam hilo, thina. Gitlo man chu gawt ding. Gitlo man chu gawt ding, vok ding. Mi gitlo chu, zani camping centre a thak lut pau chule, a mante khan a soi thim ahi ve. In ah naute, tu'hin Zolian kha um lai tak ahi. Hung thak lut u hen, an ka nêksak guat u le ne pei lo, a suffer tawh, a khet thim u le, a gitlo ziak ahi chu. Van lam dan a le gitlo man chu soisak ding ahi chu. I thok diu ahi chu. Thok zaw ah i gitlo man u chu i thi ding uh. I gitlo man u chu i thi ding uh. I gitlo man u chu kumkhawtuang meidil ah i lût ding uh. Zia chu gitlo man ahi. Gitlo man chu thina ahi na ti. A man piak ma va haisan ziang ngot thei hi pua. Gitlona chu kizop mat i hi ua. Eima va gitlo man, i leng ua gitlona kha a man chu zia chu zia sia chu ahi. I leng un belam gual i la vâk mang zo tau a, eimau nopna lam chiat in i la vâk mang zo tau hi. A hung gen ta, zia hin i gen nop pen a chu, himaleh Lalpa'n i leng ua dukdak lona zosia chu ama chung in, Jesu chung ah chun a ngat tai. Thoveng huai mai. Hepina i dong u. Hepina ziakin a chapa chang khat neisun ei hun pia. Zia chapa chang khat neisun chun, zia chapa chang khat neisun chung ah chun Pathian in ei piak ahi. Zia masang chun vak gen zot leng, eimau hi Pathian mitmu ah chun mi gilo i hi ua. Pathian mitmu ah chun gitlona sim go leu hen le sim theilo, haisan go leu hen le haisan theilote i hi ua. I gitlonau chun i utlo thilte ei bawlsak ah, i utlo tiang tiang in ei thunun ah, eima khan dan chuam tak thununtu a um i tina ahi. Ziaziak ah chun Pathian doilo gual ngen chang chu bawl in i um sek. Zia mi gilo chu Pathian ei hepina ziakin a chapa chang khat neisun chu ei hung pia. Zia chapa chang khat neisun chu, zia chapa chang khat neisun, khatvei va gen thak kit ka. Mi gilo chung in Lalpa chu a lungdam pua. Mi gilo chung in Lalpa chu a lungna. Mi gilo chu a hepi a, mi gilo pa chu a hepi a, ama gitlona kha a haw tak zet a. Zia gitlona lâk mang thei chu ei lai zang pua. Zia chun a chapa chang khat neisun chu ei hung pe ta. A chapa chang khat neisun ei hung piak chu Bible i mu gual un, Lalpa'n i leng ua dukdak lona zosia chu chapa, Pathian chapa chang khat neisun chung ah chun a ngat a. Ka gitlona kha ka chung ah ngat talo in, cross ka chung ah hung kilat ah kipat in, cross ka hung mêl het ni kipat in, Lalpa'n ka gitlona kha ka chung ah ngat talo in, cross ah chun ka gitlona zosia chu a ngai ti hi Isaiah chun i leng ua, Lalpa'n i leng ua dukdak lona zosia chu ama chung in a ngat tai. I leng ua dukdak lona zosia ama chung in a ngat tai. Leviticus lam mun khat vak sim vak hitin, i thugen a kichian theina dingin Leviticus, Bible chawite'n vak phetdok leu chun ka nuam a. Keu hi hukdamna thu ka gen tak tak phat leh, kem ti vel ahi deu tângpi sek a, whiteboard tawh, marker ah, Bible châng tawh, thiam dan dan ah mi hetthiam ding ah a lim tawh a la zik zongsak ka hi ua. Zia gual ah mipi kikhopna ah hukdamna thu hi a gen thei puai ti hilo in, zia pen kha ka la addict deu tau a. Hi ka chun, a ngaithâk le hung haksa mai thei hi. Leviticus bung 1-na khan, Leviticus bung 1-na châng 3 leh châng 4-na kha vak sim zot hitin u. Leviticus bung 1 châng 3-na châng 4-na thu hi i bawn un, i mut suak zosiate kha, i mut suak lo kai ti zosia kha chu din ngai pua'n tin, kei ka i mut suak hi, ka hal pawt a lawi ti zosia kha vak ding hi ti ve. Ka hal zo puai. Thugen le ka ngaitha dukdak thei puai, lawm lawm mai a khawlum tawh, ti sia kha vak ding ti mu. Khai le, khai le, khai le, i bawn un ding i tiu le. Zia sim i tiu aw. Leviticus bung 1-na châng 3-na kipat in Pathian thu vak sim i tiu le. Bawng hon lak ah kipat A le, kipâk um e, kichu i tiu le. Hâlmang thillat. Lalpa kiang ah lat ding a hun choi ding leh, Lalpa kiang ah lat ding chu demna bei ahi ding ahi. Lalpa kiang ah lat ding zosia lak ah chun eimau hi hi va dan phat leh i thilpiak hilo in eimau hi va kilang ding i hi ua. Kilatna ni tak tak ah tuni hun ah hin ginnate in i kilang ua, Pathian ma-âng in. Biakinte in, pauchapnate in Pathian ma-âng in i kilang ua. Dan ni phat tak leh a tak tak in, hechian tang ka, hechian tang ka, ei tanpa âng ah ka din phet leh, hechian tang ka ti laisak gual u khan, i thatheng ding un thawlawm bawm ah sum thun thei ta pua'n tin, kikhopna leh bang um ta pua'n tin, a tak tak in a kikhawmtu leh a petu kha tak tak in Pathian ma-âng in va ding ding i hi ua. Kilatna nunung pen ah chun zia ni ding ah thil phût chu demna bei ahi ding ahi ti ahi chu. Demna bei. Pathian in demna bei a ti ahileh chu neucha accept umlo ahi chu. Neucha ngaithiam umlo. Demna bei kha hi top ding ahi. Pathian ma-âng ah ding chiat ding i hi ua. Demna bei ah kilang ding ahi. Ziaziak ah chun Israelte'n a limtha, cross limtha, a shadow a la thaw tau a. Lalpa âng ah kilang dingte chu, a kilang dingpa, gitlo ngaidam ngaipa kha, demna um chu ahi, migilo chu ahi. Lalpa chu a suklungdam a ngai a, Lalpa sulungdam dingin lah ama kha demna um gilo ahi ziakin, concession in, ama thasâng in gan demna bei, gancha demna bei thisan chu thiampu ah maichâm ah piak theina, a vangphat a siam in piak theina hon piak in a um a. Nangma thatheng ah, zia hin, nangma Lalpa kiang ah lat ding ah hun choi ding leh, la hung choi ding leh, nangma thatheng ah Lalpa âng ah pom ahi theina dingin, kikhopna biakbûk kotbul ah chun la hun kai ding ahi. Hâlmang thillat ding. Bung 3-na, vak phet vak ti mu Bible chawi zosia'n. Bung 3-na khan, Leviticus bung 3-na, Leviticus bung 3-na khan a thupi in bang a kizik de aw nang u Bible in? Kichamna thillat. Unaute haw, tuni hun ah hin Pathian tawh i kikâl uh kichamna hi poimaw chu. Kichamna hi la mamaw pen, i gam in a mamaw pen, kua tawh kichamna, Meitei tawh kichamna hilo. Khawvel pumpi peace umna ding ah hin kei chu Manipur ah kichamna umna ding uh khu kei khuti tak in le ka pauchap ngai puai. Separate i muna ding uh khu le kei pauchap ngai lo. Khatvei evangelist, evangelist pali firing um lai phat leh, front line ah Kangvai, front line ah firing um phat leh, ni ni, khatvei kha, ni ni leh zan thum, zan in a kipan a, a zing tawh zing kit chan ah, zan thum, ni ni leh zan thum kikâpna um ah, a kâl ah khenkhat chu ni khat leh ti vel haw. Kei camping centre kipat ahi, cross lampi chu hi cross ka tâkna um a, cement in hoi tak in ka zim a, a kiang kha chutna ka siam a, ti hi vak et hi nuam a nuam ahi chu. Meithal a hung gitna kihe chet chet mai, a nuai lam i kisu khoi ta he, khoi ta he kiti mai kha. Kikâp en ding a hung suk sek au chu mi tam a tam, nupi hon, papi hon ti vel haw hi kikâp en ding a hung sek au chu. In sak zaw lo khat ka nei ah, a bang chu chêk kibawl mai mai. A lau deu si kha sung ah chun a um u, a awngkâl in ti khun a en u, ti hon a kun zel u. A kikâpte chu ka vak mu le hilo ahi chu. Ana hung sek u, an ne den tawh bang pa za tel tel a kha hung sek. Zia entute lak ah kikâptu le hilo, a entute lak ah chu pastor leh evangelist haw le hung pang sek au chu la. Khatvei chu en thanuam talua khai diu, et thanop tâk lua ziak u khan, zing phat leh a en di kawm in pauchap in hung di ka hiu, a ti ua. Bang khawk diam hung tau un ka ti. Evangelist pali, pastor pakhat tawh kei tawh biakin in pauchapna ka nei u. Pauchapna vêl li nei hitin u. Ama chun zia pauchapna chu zia tu chung a di pui intin, nang zia pui in le kit leh ama'n pui intin ti khan a hung guat den den u. Khat kha ka chang a, pauchapna puitu hina kha kihe kha lo ngen chang kau chu. A le, ken i gam sung ah i mamaw pen uh hi a ka het chu tulai tak hun ahi, Thagau Thiangtho halna. Thagau a halna hi i mamaw pen un ka he. Ziaziak ah chun thagau a halna i bawn uh i chan theina ding un, Berean leh unau Meiteite'n zia i kidonau kipat ahi, thingtâng mi Pathian hi Pathian tak ahi ti a hung het u. Sawlchâk Paul chu Khristian dodaltu ahi, a lampi in Jesu'n a kituakpi a, Khristiante'n a lau uh, Khristiante'n a muda pen uh Saul chu Paul a hung hi ta. Saul chu Paul a hung hi ta. Khristiante'n a lau pen uh, Khristiante sugenthei pen leh a muda pen pau chu Khristiante lak ah Khrista â ding ah chanchinpha puang poimaw pen pen, Pathian nasêm nasa pen pen a hung chan gual ah khan, Berean hi Lalpa'n zia gual a chan thei dingin pauchapna nei piak hitiu ka ti leh ka lawite ut talo au chu. Evangelist chiat chiat le ngaidan kha kibang thei talo. Pauchap kha le hung buai um ta. Khat in bang a gen em i ti leh, khat khan separate administration i muna ding uh ha pauchap di, separate administration i mu leh revival chu a tungsa hi chu lam a ti ka ti, mu ngei ngei revival chu tung ut ven ti. Meithal tam tâk dan khu. New Lamka um sia khu private in automatic a nei siau khu, ZRA te nei sâng a tam zawi ta chu. La gingcha lo de lo kha. Tuibuang um sia tam dan khu. Kicho, kicho iu. Vaipheite kha khetbûk ding hi kâl a khenkhat hi. Kichawm vel vel ding khetbûk ding a kha. Buai kit hun chu nasa ven ti aw. Ti vel mai mai kha ki. Kichamna chu tuni hun a hin Pathian tawh kichamna ahi tuni i gen ding uh hi. Khawvel ah hin kichamna, kichamna ti leu hen le hi thei tak tak lo. Ahinla tu zingkal i gen ding hi Pathian tawh, zia tak ah Shillong tâng ah um zosia kichamna le ti pua'ng ka, Pathian tawh nang kicham uh. Pathian tawh kicham uh. Pathian tawh kicham theina ding ah chun, chamna chu nang in sât la ut a, Pathian tawh kicham la ut a, maleh la bawl thei puai maw. Pathian tawh la kichamna dingin palai pakhat ginum, bangkim hi thei a chapa chang khat neisun Jesu piak la hi. Kichamna thillat, bung 3-na khan kichamna a ti. Kuale kichamna thillat a hem la bawl ding ah, bawng hon lak ah kipat ah pakhat la hun piak ding chun a nu hin a chal hileh Lalpa ma demna bei hi hen. Châng 6-na in, bung 3 châng 6-na in, Leviticus bung 3 châng 6-na in, damna ding ah Lalpa kiang ah la thillat ding chu belam hon lak ah kipat ahi ding chun, a nu hin a chal hileh demna bei hi hen. Châng 8-na, ti hin hung gen ta, thuthung lui mite Pathian tawh a kicham seknau chu, ti hin hung gen ta. La thillat lu chung ah chun la khut, la thillat lu chung ah chun la khut la nga ding ahi. Zia chu kikhopna biakbûk pawlam ah la thalup ding ahi. A mak dan. A zaw in, Aron chapa thiampute chun a thisan chu maichâm ah thekim vêl ding uh ahi. Chutia kichamna thillat Lalpa kiang ah mei a lat ding ah la hun piak phat leh, a ti. Chun a hung gen suk zel a, a zaw phat leh, ziaziak ah chun Pathian tawh kikâl ah kichamnate, ngaidamnate chang ta'n la, a hung ti. Pathian tawh kikâl ah khan demna bei chu a lan ding ahi. Pathian chu demna bei a pe ding ahi. Demna bei chu ama demna um ahi ziakin Pathian in la thasâng dingin thisan demna bei hung chawi un ti in, bawngno a hem, belam a hem a hung chawi u. Temple in a hung kai tau a, a gitlona ngaidam ahina dingin. A leh thiampu kiang ah chun, zia hi ka thatheng ahi aw, ka thatheng ahi. Lalpa ma-âng ah ka kilatna thatheng, ka gitlo ngaidamna thatheng, kei â ding ah ei sep piaktu thatheng, thasâng ahi, ti in. Ziaphat tak chun thiampu chun, khai le, la thatheng ahileh, a lu chung in la khut nga le, a ti, ka tha la theng hi, a tina ahi chu. Ka tha nang in ka thatheng la hi, a tina hi. Tichun, zia a thathengtu chung ah, lu chung ah khut a ngat zaw phat ah chun, zia pa chu a zalen ta, thatheng pakhat a nei tâk ziakin, a bawl ding zosia chu a thatheng in a bawl ding hi ta. Tichun, a kaidok ua, a gawl a hung ât u, maichâm pawlam in a hung thi ta. Migilo chu a thi ding ahi ti sik kha, thina chu belam in hung tuak tai chu. Tichun demna bei ah kilang ding ahi ziakin a thisan kha, belamno chu gitlona neilo ahi ziakin a thisan chu maichâm ah hin a vak the tau a. Zia chu a um zia chu, Pathian ma-âng ah demna bei in ka hung kilang hi, a tiu etsakna ahi. Zia hi, zia chungchâng thu hi i hetthiam ka doi ma ma ziang a. Sual ngakna, sual ngakna belam thina. Gitlo pa, migilo in a sual ngakna ti tiu. Kei hi sual ka hi. Ka ngakna kha Khrista ahi. Sual ngakna belam thina. Sual neitu damna ahi chu. Thuthung lui ah chu, ti zel phot i tin u. A pu gitlona ziakin a belam chu a thi. A belam thi ziakin Pathian ma-âng ah pu chun damna a chang ta sek a. La hetthiam lo tuak thei chu la mit ha del dul chu le lawm lawm a. Hethiam sek kei ve ka thugen hi, min a lâk thiam bêk lo le zia feel sek kai chu. Le Pathian thu chu la doi ui, ka kipâk tak zet hi. Ziaziak a hin malsawmna dong tho tho ding la hiu. Thuthung lui ah chun a pu gitlona ziakin belam a thi khawlaw a. Zia a belam thina ziak ah chun a pu a dam khawlaw sek a. Hethiam ui maw? Thuthung thak in ahile chu a belamte hi ua, a belamte i gitlo ziak un I Pu Jesu chu a thi khawlaw ta. I Pu Jesu a thina ziakin ei uh hi ngaidam, dam i hiu chu. Kichamna thillat. Lal Jesu, Isai bung 53 ah khan, i leng un belam gual in i la vâk mang zo tau a, eimau nopna lam chiat in i la vâk mang zo tau hi. Himaleh Lalpa'n i leng ua dukdak lona zosia chu ama chung in a ngat tai. Rom in ti hin a kizik a, Bible châng mun chuam chuam vak phet vak hitin uh, i thupi a lût vang vang hi tau. Rom bung 4 châng 25 in, ama chu, Rom bung 4 châng 25 lungsiat tak in phetdok kit u le, en ngei leu chun ka nuam. Ama khan ti hin a ti ti hilo in, Bible in ti hin a ti ti hi hinpi leu hen Khristian hinkhua hi to pen ahi chu. Ka ngaidan a pianthak dan chu ti a speaker gen a um leh a la koi ta kiu a. Ti zat a um. Puimangna thagau hi khawvel a leng, tulai tak hi leng nasa ahi. Zilsakna mak tak tak, Bible chawi a doctrine pha tak neite hileh puimang duk duk in nai a tam a tam ahi. Bible in bang a ti, Billy Graham zia chan a kha Pathian thugen minthang zia gual a kha zia chan a kha din thei. Ama ngaidan gen lo, the Bible say, Bible, Bible hi mai ahi chu. Rom bung 4 châng 25 in, Rom bung 4 châng 25 la mu ta ve leh, nupi zia lam sia hi, zia tak chan ah zia lam kei lam hung a sia hi, lungsiat tak in vak ding tiam u leh, zia kha hung sim tiam u. Pastor in, upate leh pastorte'n ei hethiam dingin koi mai ti hitin, ka la kidinsak zel phot hitiu. Bang in i kihal thei, vak sim ngai deu hung sim tiam u. Rom bung 4 châng 25. Ama chu i gitlonau ziakin that in a um a. Khawngai u aw, ama chu, ama chu ti hi kua di? Sesu. Ahileh, ngai deu in hung sim kit u le. Ama chu i gitlonau ziakin that in a um a. Sim, sim. Channa ding un kaithaw in a um kit tai. A le. Kichui tiu le, kipak um e. Peter pakhatna. Hi lam hung a sia hin, Peter pakhatna phetdok tiam u leh. Hi lam ka chang lam hung a sia sia hin. La Bible uh kha, Peter lekhathot pakhatna bung 2 va phetdok vak tiam u leh. Pa camp ka nei a. Tuma Shillong ah ka hung dik kuan a kha, camp-na kipat a hung theng ka hi. Papi camp, Pavalai camp, Hill Town ahi, gen theng a ngan. Hill Town Pavalai khu kei phu ahi, tu chan a khu dingna lai eu cha ha, kochuam makpa hi va, Pavalaite hi. Makpa chu fel dai kha. Biakin a le maw leh tu hi fel dan chu makpate la fel kha. Zan tak la la sau kha, khatvei kisa thak kit un la. Khatvei, zia program sung in khatvei sa kit leu chun ka ut khop mai. Peter lekhathot pakhatna bung 2, châng 24, châng 25 hi, zia lamte hin discipline kituak tak in hung ding unla, a discipline le pastor in ei le et piak hen la, hung sim tiam u leh. Ding nailo leu. A khup sawn awl hung ding leu a, phai, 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 phai. Hung sim tiam u leh, Peter lekhathot pakhatna, bung 2, châng 24 leh 25. Thisan a hilo, thisan a ahi kha. Thisan a hilo, thisan a ahi kha. I hethiam ui maw? A kikhiakna chu thisan tina chu thisan hilo, thisan. Gangte pau hi talo ahi chu kha. A lam dan. I hethiam ta maw? Khai le sim i tiu le. Gitlona thisan a dikna i hin zawk theina ding un, ama ngei chun cross ah a taksa chun i gitlonateu a Khai le, khai le, khai le, kichu hi tiu le. Rom bung 4, zia lamte'n i sim uh kha, bung 4 châng 25 kha, ama chu ti hi Jesu a genna hi. Ama chu i gitlonau ziakin tha in a um a, a ti. Mizo Bible in, kan sualnate avângin mantîr in a um a, a ti. Ani chu kan sualnate vângin mantîr in a um a. Kei gitlo ziak a Jesu a mat uh ahi chu, ka case ah Jesu a mat uh ahi chu. Aizawl Centre Jail, ei puai, Aizawl hostel ah ka um lai in, ting ka e zawn. Burmate tangval senior tak khat mai hi nial tak ei tai ma kha chu. Si tak ei tai. Jail a hung tâng a, hunger strike a ti ua, an ngawl, lungawi lo, an ne nuam lo, hunger strike a nei a. Ti kha, a ut lo sa sa kha, ka man tawm u, policete haw kha tawh drip hi ka khai sek ui chu. Drip i khai le le ut lo ma la chau a, chau tawm le kitawm zo lo. A hung kitawmna chu mi ni sawt pian ngawl ta, tui le dawn nuam lo kha. A hung bawl he he ti cha i khut ti bawl le le kisawn den ing ta. Hile a lungchang kha chu a phat ta phai. Bang ziak a lungawi lo, jail a tan kha lungawi lo ahi chu. Ama gitlona khat le um lo a hung tâng ahi chu. Lungsiat um dan chu. Burma kipat a nungâk, Burma gam sung ah ama â ding ah Pathian in a koi lo hi ding ahi. Beidong tak ah Mizoram a hung kha, Aizawl ah nuthawi pakhat in hawp a la pi. Zia kha ama khan, Pathian malsawmna dong ka hi tai ti mai ta, a in ua kha lut tut tut mai ta. I nuthawinu chu number 4 zuak a la hi. Number 4 zuak kha report tung i ding ahi. Thakhat lopi a kihel lai u kha, police a in ua hung lut thut mai. Police khan gen tam se lo, vak check u leh number 4 bangzat hem kha man ta thut mai u. A nungâknu kha, ting a nungâknu kha mi pil him him. Mizote thugen leh zam chhete lo, zam ei lo ta kha hintin, a tangvalpa kha kichêng le kichêng nailo kha, pa a, a vak ti leh khat pa kha zoi thak e. Kichên kâl ngâk la leng leng ah, duthusam ah, sam sam zing pa khan, khawlai va leng mai mai kha pa a, a la ti leh zoi thei ngai. Number 4 hi ka ta ni ti mai ro. Kei zel in lut leng i dam sung ah kichêng talo ding, kimu talo ding, a ziak chu ei buaipi ding um lo de hi. An la kei a ai tin la, kimatsak inla, ken ukil hung koi ka tin, sum hung hawl ka tin, hileh kâl khat tâng lo di lai a ti. Ai chu pha chu ka ta lo. Kimatsak ta. Kuama'n hung limsak talo a, kâl khatna, kâl nina. Kei tawh ka um khawm teng u kha, kum 1 leh tha 7 vel um a tai ti. A hung ve tha la um ngailo u. A tawp a lungna ta hunger strike kha nei chu. Zia gual chu hilo tu i sim u hi. Ani chu kan sualnate avângin mantîr in a um a, Ama chu i gitlonate ziak un matsak in a um a, i khawlona zosiau chu ama chung in a ngat a. Lalpa'n i case uh chu, la case, la gitlona case, khawvel pumpi mihing zosia gitlona case kha, van lam ah um zing mihing in sukmang i guat aw, sukmang theilo uh, i gitlonau case um zing chu, a chapa chang khat neisun ei piak chung ah chun i case uh chu Lalpa'n a ngat ahi chu. Eiun i va ngat uh hilo in, ama'n a ngat ahi chu. Ngat ah, Jesu pia i vak ti, bangti ngat theilo, Lalpa'n ei la ngat piak ei ve, Bible in a ti. Hukdamna tawntung tak tak het hi maw, a zalen um zia, a kipâk um zia. Ziaziak ah chun maw, zu kha ei ngolsak mai ahi chu. Zu ngol ziak ah hukdam ding hilo in, hukdam hi ziakin zu kingolsak ei ve. Hepina zia bang lawm i chung ah latsak ziak ahi maw, thilphalo hi kibawl theilo hilo in, thilphalo haisan ziak ah hukdam hilo in, hukdamna lopi tak mi'n a hung chan uh ahileh, hukdamna lopi tak chan kha lopi kipâk bêk ziakin thilpha bawl kha kilawmpi ah kihe talo ahi chu. Hi zaw tai ei ve. Ama chu i gitlonau ziakin tha in a um a, thiam i chan theina ding un kaithaw in, than ah kipat in kaithaw in a um kit a. Thing le ka Jesu khan, cross le ka Jesu khan, ka chanchin sia zosia, Pa ma-âng ah dinpi tâk lo zosia, Pa ma-âng ah vaihawmna ma-âng ah dinpi tâk lo, thiamlo channa ding zosia chu thing le ka Jesu khan a thi chil top mai a. Pathian mu phâk lo dingin thân thim in a lûtpi a, gitlona thipi in thân thim in a va vui mang nalai a. A zaw in tho kit Jesu chun ka nei ngailo hin thak ei pia ahi hi. Pathian chu pâk in um hen la. Tuni in zia chu nang leh kei â ding ah leh ei siam piak ahi. Chanchinpha khawvel zosia'n chia unla chanchinpha gen un a ti. Mi va suasal un tilo. Ahinla, ei sawl tak chu chanchinpha gen ding ei sawl ahi chu. Speaker mi suasal ching tak, mi gitlona hethei tak, tawtbawl thiam tak, chanchinpha gen lo a um ahileh a la goi kiu a. Chanchinpha i het theina dingin vang gudawk hial hial in le kiho i tiu, i damna ding uh ahileh. Hepitu chun mi a zilgai sek. Hepitu zilgaina chu kisiamphatna'n mi'n a lau a, kimuda thenna'n kuama'n la ngailo pi. Peter lekhathot pakhatna bung 2, pate haw'n hung sim u kha. Ama ngei chun cross ah khan a taksa chun, ama ngei chun cross ah khan a taksa chun i gitlonateu a paw tai a ti. I thau a sângna chu thuak lo thei i hi pua a, gawt lo thei i hi pua a, thi lo thei i hi pua a. Zia zosia chu la leh Bible châng hi hiti et ah gen ziang lo a chu, a Mizo pau deu ngen hi ka het ding ahi. Ka sual lungngaithlâk a kalpui, ama chung ah inbel in, a phur Kalvari ah ngat in, a ti. I gitlonau hi ama'n a la kilâk ke, Lalpa'n a chung in a ngat tai a ti. Lalpa'n tuni hun ah hin gitlona kha, la gitlona leh la khawlona zosiate kha a chapa Jesu chung in a ngat ta. La chung in a ngat ta puai. A chapa Jesu Khrista chung in a ngat a. A chapa Jesu Khrista'n a sukfel piak dingin ama chu mawpuakna pe zo tai. Tuni hin gitlona chung ah khan nang mawpuakna la nei ta puai. Ahinla bang ziak a gawtmun lût tho tho ding? Zia bang lawm ah nang â ding ah thasângtu ding ah piak um hi. La hetlo ziak leh la ginlo ziakin, ama chu la musit ziakin, la zu dawn ziakin gawtmun lût pua'n la tin, Pathian chapa Jesu Khrista la musit ziakin gawtmun in a haksa thei pen in gawt in um inla, Pathian in thilpiak ei pia. Khenkhatte'n an chang mai mai le, nu leh pa khenkhat mi ching thei chun, naupang in bu a su ua, keu hun lai gen zel leh, vaithum bang a su ua, naupang va kichia va kiham zot, kibâk, kibâk kha. Ahileh khenkhat chu nausen khenkhat hung kihel uh, lo sung ah an chang um aw kha hung ham aw, hung pai zâk uh leh, pa hung kiko zâk, nu hung kiko zâk, a pil thei deute'n a hung the zâk uh ahileh, e khai, zia hi vang in zui ngailo vai, i hinna pen an chang the zâk chu vang in zui ngailo ai, vangsia kial, a dam sung hi kial ah um nuam ai ti haw hi ei la gen sek uai chu. An chang the zâk mai mai bawn kial ah, Pathian in thil ei piakte, ahiloleh thil zat chuam chuam khawvel thil ah hin, pi leh pute'n hi ngailo, bawl ngailo thil tamtak a um a. Zia zosiate chule thuchuam in um leh, zia zosiate sâng ah chun Pathian in a chapa chang khat neisun ei piak, tuni chan ah i taksan nop lo, tuni chan ama i gin nop lo hi, zia hi ai dan phat leh hilo in tu a kipat ah i khangtung lona dingte, khawvel ah i tuan theilona dingte, khawva kum khawtawng mun tiang ah i kâpina ding chu zia Jesu i neglect nau hi chu. Lal Jesu Khrista'n ei thokpiakna thu hi tu zingkal gen ka nuam a. Hilele, i hun uh hi hung kichai man ding ei ta. Ziak a chun, i dan lam phat leh a step a step ah pianthakna tak tak pa tiang ah khan, la ke nang hi mêl mu phot leh program i mat khawm phot u leh zia khel i gen de helo lem lei ti vai le le i ka he puai. Chanchinpha lo ngal hi ti ngam top ka hi. Gen to zel i tin i hun un, i hun uh, he thugentu hile en u la lungthim uh, he in tom lam ah thilsiamte bep bep khu la lungthim uh um di hi chu hi sam lo ding ka hung gingcha. Hile kha hung hang buai um thei intin, Pastor khut in pia hitin, zia minute 15 um hi, ama'n phasak dan in ei hung kaihuai intin, zia chu tu zingkal i hun masa ah, bang a hem, i ngaitua ding uh hung kigendok chu hintin, Lalpa'n a thu malsawm ta hen la. In register kai zat hi 177 kan ni. Kan ṭawngṭai ang a, a hmawr bawkna he lai ah keimah ka rawn ṭawngṭai ang a, Pathian hnena lawmthu sawina, keimahni inhlan tharna, speaker tana ṭawngṭaina, kan program hmabak chawhnu zan naktuk ni leng kha kha Pathian hnenah hlanin kan zain i lo ṭawngṭai ang u. Lalpa, vawiinah hian hun ṭha tak min pe a, lawmthu kan hrilh a che. Kan speaker i ṭanpui a, mal i sawm avangin lawmthu kan hrilh a che. Taksa lam ah pawh nangmah ring zo tak, tuar huam, nangma rawngbawlna vanga chan huam te hian i ropui zia mite hnenah puang chhuak ṭhin. Lalpa kan Pathian, vawiinah pawh hian mahni taksa dim hauh lova i ram zauna tur leh i mite chhandam an nih theihna tura inpe speaker kan nei vangin lawmthu kan hrilh a che. Amah poiti chak zel avangin lawmthu kan sawi a. Lalpa, khawngaih takin malsawm thar zel la, i Thlarau Thianghlim in chen chak zel ang che. Tin, Lalpa kan Pathian, vawiinah hian keimahni theuh ah hian nun thar, thlarau thar hna thawk ua, chu thlarau thar hna thawkna chuan keimahni lam hian i thu ni se ti a, nangmah dawngsawng thei turin min ṭanpui ang che. Lalpa kan Pathian, Hoi, bang he la hop u hi? Chanu pa.